Naši početci su vrlo skromni. Mi smo ona generacija poslijeratna. Sama činjenica da smo se odlučili da se bavimo dizajnom, da idemo u srednju školu primijenjene umjetnosti, da studiramo na kraju krajeva likovnu akademiju, nije bila baš najdivnija solucija koju može nečije dijete izabrati. Obzirom da je tekstilna industrija nakon agresije na Bosnu i Hercegovinu kompletno uništena, mi smo jednostavno, valjda zbog te izloženosti agresiji, izloženosti ružnim vijestima kojima smo bile izložene tokom odrastanja, mi smo nekako odabrali dizajn i generalno bavljenje umjetnošću iz nekog čistog mladalačkog idealizma. Mi smo se željeli posvetiti procesu kreacije. I u stvari, sam Kaftan studio je nastao iz želje za kreiranjem, iz želje za sanjanjem bolje Bosne i Hercegovine, boljeg života i sama činjenica da se bavimo dizajniranjem svečanog programa, mi smo na neki način odlučili da kroz svoj dizajn slavimo život. Obzirom da smo sestre, mi smo odlučili da napravimo prvo svoju prvu radionicu u svojoj djevojačkoj sobi i sve je krenulo od jedne mašine. Nakon toga smo polako uviđale da je naš dizajn prihvaćen od strane klijentica, pa smo iznajmile stan, pa smo onda imali jedan period kad smo u svojim stanovima prodavale svoje komade, a ono što nas je posebno radovalo jeste to da su naše kolekcije koje smo radile uvijek bile rasprodate. I sam novac koji bi zaradile od kolekcija mi smo dalje ulagale u razvoj svog brenda. Sve do momenta dok nismo shvatile da je vrijeme da se nekako otvorimo ka širim narodnim masama. Naravno, tu je doprinijele su i društvene mreže, iako se mi već bavimo modnim dizajnom preko 20 godina, a tek posljednjih 10 godina se nekako Kaftan studio je dobio ono mjesto koje smo mi uvijek željeli da imamo kada je u pitanju modna scena. Ne samo u Bosni i Hercegovini, nego modna scena u regiji, ali i u svijetu.